Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ puiˉ a ce leh, caˇ ve dawˬ ve teˇ geh nyi gaˇ ve mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a na g'a ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ g'a henˇ leh, chi teˇ maˬ haꞈ shaˉ g'a leh na g'a k'o, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve mehˍ. Chehˇ sha hpawˇ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a leh, hpu shi hpawˇ kaꞈ chaw kaꞈ kaꞈ laˬ ve, haꞈ shaˉ g'a ve yehˇ g'a ve le. Leh kanˉ hpawˇ kaꞈ chi kaꞈ laˬ ve mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve chi nyiˇ taˍ sheˍ liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ te leh awˬ leh meuˇ ve hpeuꞈ maˍ ve liꞈ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ lawn chi k'oˆ maˇ jaˇ. Yonˍ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ k'oˆ ve, leh caˇ ve dawˬ ve chi daꞈ hpawˇ kaꞈ cawˬ, maˇ daꞈ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ k'o, caˇ maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma dawˬ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Le, yaˇ fiˍ dawˬ maˇ hpehꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ fiˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ te leuˉ te leuˉ k'o le, oˇ hk'e ve maˇ daꞈ ve tehꞈ mawˬ jaˇ leh, chi ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ nyiˉ a ve cawˬ ve. Chi pa taw caˇ ve dawˬ ve pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o, maˇ caˇ maˇ dawˬ pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve maˇ k'oˆ a. Maˇ caˇ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, maˇ na g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve nyi a taˍ sheˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ kaꞈ taˍ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ nyi k'o, chi hk'e te le. Caˇ ve dawˬ ve chi htaꞈ ha lehˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ ve mehˍ. Dawˇ htaˇ kaꞈ maˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a caˇ ve, paw sha g'awˇ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le g'a caˇ ve. Chi meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, caˇ ve dawˬ ve k'oˆ leh chi beuꞈ chi htaꞈ fuiˍ maˇ g'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ, sho jaˇ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw, yonˍ hpawˇ maˇ yaꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, yehˬ miˉ yaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpaw piˇ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh teˇ nyi k'o yehˬ k'a kaꞈ oˇ hk'aˇ suh tawˆ e leh soˇ ve ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ meh aˬ htoꞈ ma caˇ hpehꞈ laˇ maˇ caˇ hpehꞈ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi k'o, chaw yaˇ te keunˍ te cawˇ ve aˬ htoꞈ ma leh, a shu yawˇ ca g'a taˍ ve mawˇ jehˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Shaˍ shuˍ hkawˇ le, Saˍlaꞈmonˍ hkawˇ yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, caˇ ve dawˬ ve chi ngaˬ hui kanˉ te ve dawˇ law kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'e k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw kanˉ chi hk'e ceh ceh te hehˇ ve le, te k'ai ve le, teˇ nyi ve kaꞈ hiˉ naˍ liꞈ 10 naˍ liꞈ hk'a gaˬ te ve. Yawˇ k'oˆ ve chi hk'e maˇ te k'o, aˬ hk'aˬ hk'e le hpu maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma taw hpu chi ma maˇ caˇ le. Hpu chi ma maˇ caˇ g'a k'o, caˇ ve maˇ lawꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi ma maˇ g'a caˇ lawꞈ cawˇ le, maˇ cawˬ k'o awˬ g'aˇ maˇ g'a caˇ, maˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'awꞈ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o te kanˉ te maˇ g'a, kanˉ te maˇ k'o hpu maˇ g'a, hpu maˇ k'o maˇ g'a caˇ. Nyi hk'e ceh cawˬ chehˇ a la ve mehˍ. Chi te maˇ te k'o nawˬ, nawˬ kanˉ chi ma te ve chi hpu g'a tuˬ awˬ pon, hpu g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ, caˇ tuˬ awˬ pon, caˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'e te cawˬ chehˇ a la ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaˍ teꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ g'a te leh laˇ ceuˬ g'a dawˇ nyi ve, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ jehˬ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ liꞈ k'oˆ ve le. Saˍlaꞈmonˍ k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e dawˇ shiˍ la ve yoˬ. Chaw yaˇ te keunˍ te cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw a shu yawˇ ca g'a taˍ ve mawˇ htaꞈ yehˇ leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve k'o, caˇ ve dawˬ ve ca k'oˆ laˇ k'o nyi, a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ law hpehꞈ leh ngaˬ hui a caˉ daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hk'aˬ ma caˉ daꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve caˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve tiˉ caˉ daꞈ ve Maꞈhtehˍ 11, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn leh nyi a sheˍ, chi yawˇ a cawˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ te ve chi Hkaˍnanˍ hk'aˆ hk'aw kaꞈ caˇ ve dawˬ ve awˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve leh maˍ ve maˇ k'oˆ, laiˉ heˆ g'aˇ maˇ k'oˆ, laiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ leh maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, caˇ ve dawˬ ve chi awˬ lawn uiˍ jaˇ leh g'a na g'a tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ shaˍ teꞈ chi maˇ te hk'aˬ le, caˇ ve dawˬ ve teˇ g'aꞈ ca leh hk'aˬ hk'e le, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'aˇ va leh luˬ k'ai ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Laiˉ g'aˇ mawˬ ve mehˍ. Chi pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pa taw shaˍ teꞈ maˇ te leh k'o, luˬ ve kaꞈ hk'a biˇ g'a cawˬ ve. Nyi sheˍ a shu le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ kaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve pa taw, taˇ caˇ k'oˆ ve caˇ ve pa taw hk'e hpehꞈ la ve. Chi caˇ ve dawˬ ve ca nyi k'o le. Chi pa taw awˬ lawn chi uiˍ jaˇ. Chi hk'e hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve shehˆ hk'aˇ te a le, caˇ ve dawˬ ve teˇ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ yanˇ ca nyi k'o, ngaˬ shehˆ hk'aˇ lonˉ cehˬ shehˆ yanˇ cehˬ pehˍ a mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Kaˇlaˇ k'oˆ healthy food k'oˆ ve le, healthy k'o k'o daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve maˇ k'oˆ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a na g'a cawˇ ve nyi a shaˍ le. Caˇ ve dawˬ ve k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma le ngaˬ g'a caˇ cawˇ ve caˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le nawˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te caˇ ve. Chi shehˆ maˬ g'a na g'a ve mehˍ Hkriꞈ yaˇ caˇ ve dawˬ ve hpawˇ. Aˬ htoꞈ ma le ngaˬ caˇ ve, oˇ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ caˇ ve le. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ caˇ hk'aˇ g'a caˇ ve mehˍ. Aˬ ma teˇ k'oˆ tuˬ aˬ htoꞈ ma caˇ hk'aˇ le. Laiˉ ceuˬ k'o shu mehˆ g'uˇ suhˍ taˇ caˇ k'oˆ ve, caˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai caˇ k'oˆ cawˬ ve mehˍ. Aˬ ma teˇ shu mehˆ g'uˇ suhˍ caˇ k'o nawˬ shu hkui hteˇ poˬ la ve cawˬ ve. Chi pa taw caˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw caˇ ve awˬ yanˇ ca shawˍ k'o, ngaˬ hui caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve te laˇ k'o, caˇ cawˇ maˇ caˇ cawˇ ve nyi laˇ k'o, chi shehˆ hk'aˇ lonˉ yaˇ shaˍ teˇ awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ. Chi g'a na g'a ve mehˬ. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ k'o, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon caˇ tuˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi yonˍ hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh maˇ heˆ ve yonˍ hpawˇ aꞈ cawˬ kaꞈ yehˇ ve chi shaˉ hoꞈ k'oˆ k'o le, nehˉ G'uiˬsha maˇ heˆ hpawˇ yonˍ hpawˇ aꞈ yehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ ceuˬ cawˬ ve oˇ ve ngaˬ hui g'a na ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ca cawˬ laˇ maˇ ca cawˬ laˇ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, awˬ yeꞈ ceˇ, awˬ yeꞈ caˆ ve k'oˆ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi beuꞈ chehˇ dawˬ tuˬ ve teˇ maˬ maˬ k'o, caˇ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o, maˇ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh oˇ hk'e te la ve cawˬ ve caˇ puiˉ ve k'oˆ ve chi. Chi taw shehˆ ceuˬ mehˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi beuꞈ cawˬ ve chi g'a leuˆ g'a ve mehˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, hk'aˬ ma caˇ hk'aˬ ma kaꞈ daꞈ ve nawˬ awˬ pon cawˬ ve mehˬ le, healthy food k'oˆ ve le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ nyi chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, religious food k'oˆ k'o le, chi ngaˬ hui yonˍ hpawˇ caˇ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve, maˇ heˆ k'o shaˉ hoꞈ taˇ ve laˇ, shaˉ hoꞈ hk'aw yehˇ ve laˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ oˇ hk'e cawˬ ve. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ k'o nyi awˬ yiˇ laˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi cawˬ ve. Chi shehˆ ceuˬ g'a na g'a ve mehˬ. Chi shehˆ ceuˬ hk'aw meh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh caˇ hpehꞈ ve teˇ yoˬ mehˬ. Cawˬ laˇ hk'e k'oˆ ve, caˇ hpehꞈ ve teˇ yoˬ cawˬ laˇ. Caˇ tuˬ teˇ yoˬ mehˬ. Caˇ hpehꞈ ve teˇ yoˬ mehˬ. Nyi a sheˍ chi shaˍ teꞈ g'a te jaˇ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o caˇ hpehꞈ ve teˇ mehˬ. Shaˉ hoꞈ taˇ ve caˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ maˇ k'oˆ mehˬ. Awˬ lawn k'o caˇ tuˬ chi awˬ paˉ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ k'o caˇ tuˬ ceh yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le chi dawˇ hk'aˇ g'a ca g'a ve taˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o maˇ caˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ hawˍ. Oˇ teˇ maˬ g'a yehˇ ve chi. Chi pa taw chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ chi nyi yaꞈ ve maˇ cawˬ chi caˇ ve dawˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te kuiˬ maˇ caˇ hawˍ maˇ caˇ cawˇ ve teˇ maˬ tawˆ la ve chi g'a na g'a ve mehˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi leh awˬ g'aˇ piˇ ve chi caˇ tuˬ chi awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh. Awˬ laˇ caˍ laˇ mehˆ k'o shaˍ teˇ hpaˍ laˇ, awˬ shiˍ awˬ nu laˇ, g'oˇ hpaꞈ mvuhˇ naw laˇ ceh chi le. Chi teˇ g'uiˬ yehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ loˍ jaˇ ve chi htaꞈ ceh caˇ dawˬ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Laiˉ g'aˇ hk'e caˇ ve dawˬ ve chi maˇ biˇ k'o chi g'aˇ hteꞈ ca leh chi le. Chi cawˬ tuˬ chi g'a caˇ ve yoˬ. Carbohydrate laˇ, fats le, chi proteins, vitamins, mineral waters le, chi hk'e g'a caˇ ve yoˬ. Chi yehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ nehˉ a shaꞈ chi teˇ maˬ loˍ jaˇ ve chi. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve chi ngaˬ hui caˇ tuˬ chi chi teˇ g'uiˬ yoˬ mehˬ. Caˇ leh kaꞈ chi awˬ yiˇ caˇ ve hk'aˬ teˇ teˇ awˬ yiˇ caˇ ve mehˬ, caˇ tuˬ chi le. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve mehˬ chi. Awˬ chi awˬ yiˇ caˇ ve mehˬ nawˬ maˇ heˆ laˇ. Iˉ kaˆ chi nawˬ yiˇ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nehˉ daꞈ tuˬ awˬ pon hk'e te ve awˬ cawˬ yoˬ. Chi pa taw caˇ tuˬ ceh ve kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ leh hk'aˬ teˇ maˬ caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o caˇ tuˬ chi teˇ moˍ yoˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh g'a shaˉ leh g'a caˇ cawˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ yaꞈ sho nyiˇ maˬ k'awꞈ leuˉ k'o g'uˇ suhˍ laˬ tuˬ ve ca nyi k'o chaw awˬ leuˉ k'ai leh kaꞈ maˇ k'oˆ le, maˇ hawˍ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Nawˬ huiˉ maˬ caˇ tuˬ awˬ pon awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ, iˉ shiˍ cehˬ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha piˇ a ve, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ caˇ hpehꞈ ve le k'oˆ a ve. Nyi taꞈ sheˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ ka naˉ k'o awˬ hkuiˉ peuˬ le awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ suh hpaꞈ hawˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui caˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha caˇ tcuh ve leh g'uˇ suhˍ k'awꞈ nyi k'o G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh caˇ ve chi Liꞈ hpu awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw caˇ tuˬ ca k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve teˇ yoˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e k'oˆ a kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te la k'o hk'a dehꞈ maˇ fuiˍ leh k'o, caˇ tuˬ a pa taw dawˇ haˍ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Nawˬ hui awˬ to lehˬ nyi aˬ htoꞈ ma pa taw le, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hui maˇ shiˍ laˇ. G'uiˬsha a lo laˬ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, nawˬ hui ve mawˇ maˇ heˆ. Chi htaꞈ ca nyi laˇ k'o teˇ pawˆ teˇ k'o k'o Liꞈ hpu k'o ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi hk'a dehꞈ k'o ngaˬ hui ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve chi maˇ g'a shiˍ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ to kaꞈ haꞈ shaˉ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ. Nyi k'awꞈ k'oˆ k'ai ve k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha ve bon yehˬ chehˇ a shu yawˇ awˬ to k'oˆ ve yoˬ. Htaꞈ te luˬ ve k'o G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Tawˇ hk'aˇ chi htaꞈ hteˇ ca nyi laˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve ca nyi k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi cawˇ ve daꞈ ve htaꞈ g'a leuˆ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi beuꞈ nyi awˬ hkuiˉ peuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi hk'awꞈ kaꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ peuˬ caˇ ve dawˬ ve chi htaꞈ fuiˍ g'a ve chaw kaꞈ haꞈ yuˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve mehˬ. Laiˉ kaꞈ k'o, tzuhˬ shuˉ dawˬ ve laˇ oˇ hk'e kaꞈ maˇ heuˆ ve kaꞈ cawˬ ve. Leh oˇ viˉ ma ve hotel zuhꞈ kuiˬ kaꞈ, oˇ shuˉ dawˬ ve k'o awˬ hk'aw kaꞈ maˇ loꞈ la tcuh ve naˍ maˇ sheˍ. Maˇ leh k'o dawˬ paˍ loꞈ la tcuh hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw maˇ dawˬ tcuh ve ceh. Laiˉ kaꞈ k'o maˇ daꞈ k'oˆ k'o teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ teh laˇ ve cawˬ ve. Caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ cawˇ k'oˆ leh teˇ naꞈ kaꞈ le chi hk'e cawˬ ve chi k'o, nyi k'o chi ngaˬ hui Liꞈ hpu ca nyi htaˇ awˬ g'aˇ piˇ jaˇ ve mehˬ. Caˇ ve dawˬ ve chi cawˇ lawꞈ haw lawꞈ ceh chi g'a leuˆ ve chi g'a nyi ve mehˬ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ to chi chehˇ sha k'o, caˇ ve dawˬ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ngaˬ hui awˬ to kaꞈ g'a shaˉ ve. Chi beuꞈ aˉ nyi htaˇ Shaˍ loˉ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui htaˇ miˬguiˬ chaw kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o ceuˇ caˬ yaˇ maˇ la k'o chu jaˇ mehˬ. Chu ve aˬ htoꞈ ma le, ceuˇ caˬ yaˇ awˬ teˇ kuˬ caˍ ve hk'aˬ htaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ chi awˬ k'awꞈ mui maw k'awꞈ caˇ maˇ k'o g'aˇ hteꞈ cho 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 k'o k'awꞈ tehˆ nyi chaw chaw oˇ ve awˬ cho kaꞈ peh leh k'o oˇ ve awˬ shiˍ kaꞈ taˆ jaˇ k'awꞈ te k'awꞈ to htaˇ miˬ hk'e teˇ g'aˇ le chaw mawˇ naˆ tsuhˇ teˇ ca chehˇ ve teˇ hkui mehˍ. Teˇ nyi le teˇ nyi oˇ hk'e te chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ g'a shaˉ ve mehˍ. Caˇ ve daꞈ ve hk'aw lo kaꞈ, awˬ caˇ ve kaꞈ g'a nyi shaˉ leh awˬ to chehˇ sha tuˬ awˬ lawn k'o, chi hk'e maˇ te k'o ngaˬ hui awˬ to maˇ chehˇ sha k'o peuˬ ve mehˍ. Hpu shi cawˬ maˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ ve awˬ to maˇ chehˇ sha k'o peuˬ la ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ to chi chehˇ sha tuˬ chi caˇ ve dawˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ k'o, nyi Liꞈ hpu k'oˆ caˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a leuˆ caˇ ve. Oˇ hk'e ceh kaꞈ maˇ sheˍ, chehˇ sha tuˬ chi nyi nyi ma hpawˇ kaꞈ g'a daꞈ ve. Ha lehˬ puiˉ ve chaw chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ hui le nyi caˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh chehˇ sha ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a caw leh g'a shaˉ ve hk'oˆ kaꞈ nyi ma kaꞈ chehˇ sha tuˬ kaꞈ nyi ma nyi ve, guiˇ ve, yaw ve kaꞈ, na ve kaꞈ awˬ hk'aˇ chehˇ sha tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chaw kaˬ lo k'oˆ a ve chi le, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ k'oˆ piˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ ve jawˬ ve chi kaꞈ awˬ bon cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve leuˉ ve hk'aw co hpawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ awˬ bon cawˬ ve. Chi pa taw awˬ to hpawˇ ca nyi k'o ngaˬ hui teˇ ceuˬ le caˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chi daꞈ hpawˇ k'o, caˇ tuˬ chi kaꞈ g'a leuˆ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ dawˬ chehˇ ve jaw hk'a na mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ dawˬ leh G'uiˬsha ve maˇ gaˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Feˍ dawˬ tzuhˬ dawˬ leh G'uiˬsha ve maˇ gaˬ maˇ k'oˆ mehˍ. Hk'e k'o dawˬ caweh laˇ. G'aˇ hteꞈ dawˬ laˇ. Dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi kaꞈ maˇ yaꞈ, yaꞈ ve maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a na taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ dawˬ leh chi hk'e te leh awˬ yeˬ caˉ ve caˇ hk'awꞈ nawˉ k'o nyi a sheˍ, yehˬ k'a hk'aw lo shu hpawˇ maˇ jaˇ, luˬ hpawˇ maˇ jaˇ. Htaiˇ miˬguiˬ k'o g'uiˬ yawˬ ve teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ k'o, suhˍ nyi chi iˉ kaˆ tuˬ ve te laˇ k'o, suhˍ nyi chi awˬ htawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ meh kaꞈ cheu te teh ve hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ kaˇ hteꞈ tuˬ naˍ, hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ suhˍ tuˬ naˍ, naˍ baꞈ g'aw leh bvuhꞈ chehˇ ve te ve k'oˆ ve oˇ law ve. Suhˍ nyi hk'awꞈ suhˉ ha lehˬ ve maˇ k'oˆ a mehˍ. Suhˍ nyi aˬ htoꞈ ma le. Haiˬ jaˇ ve awˬ nyi suhˍ nyi luˬ ve sheˆ ve hk'awꞈ ma g'a hpfuhˇ tuˬ ve k'oˆ leh, caˇ laˇ shawˍ chehˇ ve k'oˆ teˇ naꞈ kaꞈ awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Tzuhˬ dawˬ ve pa taw kaˇ g'aꞈ leh chaw suh jaˇ ve iˉ kaˆ tuˬ htaˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw caˇ hpehꞈ kaꞈ nyi caˇ hk'awꞈ nawˉ k'o luˬ ve hk'a biˇ a shu lawˇ to leh yehˬ k'a mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ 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 la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ le caˇ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o mehˍ, yaꞈ hk'aˇ g'a leuˆ ve mehˍ. Lehˬ chi teˇ maˬ te k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ cawˬ k'o chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ nyi chi ngaˬ g'a na g'a ve. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve k'oˆ nyi a shu yawˇ to daꞈ laˇ, yehˬ k'a hpawˇ daꞈ laˇ, G'uiˬsha hpawˇ daꞈ laˇ chi g'a nyi ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui hteˇ ponˬ tuˬ maˇ g'a te. Chi chaw yaˇ hpawˇ yoˬ mehˍ. Laiˉ ceuˬ caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ caˇ ve chi hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ chi kaꞈ g'a na g'a ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui nyi Yeˍsuˆ dawˬ tuˬ awˬ yeˬ caˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ. Teˇ naꞈ kaꞈ awˬ lawn k'o, oˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu chi cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve yaꞈ. Chi pa taw oˇ ve pa taw yehˬ k'a kaꞈ hkanˍ maˇ g'a, yehˬ k'a kaꞈ hpaˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve hk'a biˇ yehˬ miˉ g'aˇ hteꞈ hpaw piˇ leh loꞈ la ve mawˬ. Chi pa taw teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve chi caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ cawˬ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ chi g'a na g'a ve. Laiˉ ceuˬ caˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui hkui hteˇ ponˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve nyi laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ haˍ ve k'o, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ taˇ te luˬ piˇ. Chi pa taw ngaˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ caˇ k'o ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Yawˇ awˬ pon htawˇ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ k'oˆ teˇ g'aˇ leh awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi ve. Shaˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve htawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ ponˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve k'o, maˇ te cawˇ. Chi pa taw awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ caˇ ve dawˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh yaꞈ nyi na nyi k'oˆ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ laˇ. Caˇ hpehꞈ ve teˇ htaiꞈ ceh mehˍ. Te leh chehˇ sha cawˇ le, laiˉ g'aˇ k'o leh chi kaꞈ na nyi cawˇ ve. Leh chi htaꞈ na nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi caˇ leh awˬ to daꞈ la tuˬ, caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shawˍ leh fuiˍ leh caˇ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, g'a caˇ cawˇ ve ngaˬ loˍ jaˇ ve awˬ to chi teˇ maˬ caˇ tuˬ nawˬ maˇ g'a caˇ chehˇ laˇ. Oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve mehˍ g'a caˇ tuˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ sha tuˬ maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'o, chaw mawˇ hk'e le k'ai ve a shaꞈ maˇ gaˬ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw le maˇ haꞈ shaˉ. Laiˉ g'aˇ yaˇ nehˬ sheˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to nyi k'o mawˇ jaˇ awˬ hk'e le k'ai ve maˇ haꞈ shaˉ mehˍ. Hk'a shaꞈ teꞈ g'a te ve ngaˬ 51 hk'awꞈ gaˬ ve ceh k'awꞈ hpawˇ loꞈ e ve mawˇ jaˇ laˇ. G'a shaˉ ve mehˍ. Caˇ ve dawˬ ve leh k'o nyi oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ caˇ jaw le. Hk'e te haꞈ shaˉ leh 50 hk'awꞈ gaˬ ve naˬ ve gawˬ ve maˇ hpfuhˇ sheˍ G'uiˬsha bon jaˇ. Teˇ hpawˇ te nyi k'o haꞈ shaˉ ve mehˍ. Peh jaˇ ve yehˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ uiˍ la maˇ jaˇ, laiˉ g'aˇ suh mehˍ maˇ cawˬ. Caˇ ve pa taw le, awˬ to maˇ shaˉ pa taw, shaˍ teꞈ maˇ te pa taw pehˇ jaˇ. Chi pa taw awˬ to chi teˇ maˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi, teˇ pawˆ luˬ laˇ k'o gu maˇ g'a ve pehˬ jaˇ mehˍ. Chi pa taw caˇ ve pa taw maˇ caˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ caˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, hk'a biˇ luˬ la ve chi cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ le caˇ ve dawˬ k'oˆ htaˇ g'a na g'a naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ daꞈ ve caˇ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Naˬ shaˍ awˬ iˉ kaˆ leh g'uˇ hpaꞈ mvuhˇ naw chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi leh awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve. Daꞈ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ caˇ tuˬ ca k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve chi awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve. Awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve k'oˆ laˇ k'o, caˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ ca nyi k'o, awˬ to htaꞈ caˇ caˇ k'o, g'aˇ hteꞈ caˇ maw, g'aˇ hteꞈ caˇ maw k'o te luˬ ve, caˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, te luˬ k'ai ve teˇ nyi kehˉ teˇ nyi. Chi htaꞈ caˇ ve k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o nyi a taˍ sheˍ, awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ yaꞈ ve cawˬ ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ, tzuhˬ shuˉ dawˬ ve yaꞈ ve awˬ liˇ maˇ teh mawˬ mehˍ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aw lo mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ heh jaˇ ve teˇ moˍ ceh, feˍ laˇ, morphine laˇ, mehˆ k'o chi laˇ ceuˬ feˍ hpfuhˇ laˇ, oˇ hk'e teˇ g'uiˬ le. Chi yaˇ, yaˇ maˆ, yaˇ oˇ ve chi drug k'oˆ le chi oˇ ve, cawˬ sheˍ k'o iˉ shiˍ k'oˆ law nawˬ na g'a jaˇ le, iˉ shiˍ k'oˆ k'o, chi awˬ naˆ tsuhˇ chi awˬ pfuhˇ ma heh jaˇ ve chi teˇ g'uiˬ nyi k'o le. Chi pa taw awˬ liˇ hk'aw kaꞈ yaꞈ ve g'aꞈ hk'e cawˬ ve. Chi teˇ maˬ nyi a laˇ sheˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˇ ve meh awˬ liˇ ceh uˉ peunˍ ve yaꞈ k'o yaꞈ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aw lo tzuhˬ shuˉ dawˬ ve yaꞈ ve maˇ k'oˆ a. Nyi a taˍ sheˍ, yaꞈ daꞈ ve maˇ jaˇ, tzuhˬ shuˉ dawˬ ve htaꞈ pa taw. Chi pa taw awˬ liˇ yaꞈ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'o, chi hk'e ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ piˇ. Laˇ hk'aˇ lehˬ k'oˆ laˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ daꞈ ve maˇ jaˇ ve chi beuꞈ ve chi, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ leh yaꞈ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ ve maˇ cawˇ ve chi pa taw yaꞈ daꞈ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Baˬ daꞈ ve kaꞈ caˇ tuˬ chi teˇ g'aˇ caˇ ve pa taw pehˬ jaˇ ve mehˍ. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve kaꞈ caˇ tuˬ chi pa taw hpehꞈ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve nawˬ ca nyi nyi, a nyi hk'awꞈ puˍ taˉ ve mehˍ, hk'awꞈ htaˇ kaꞈ ca nyi, chaw yaˇ yaꞈ daꞈ ve chi, chi a laˬ ve maˇ jaˇ ve mehˍ. Awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi a leh awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve oˇ ve awˬ liˇ kaꞈ yaꞈ ve maˇ heˆ ve, chi beuꞈ k'o tzuhˬ shuˉ ceh, shuˉ a tzuhˬ ceh hehˉ, shuˉ hk'e ceh maˇ k'ai mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ liˇ kaꞈ maˇ yaꞈ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ caˇ leh dawˬ leh k'o awˬ to htaꞈ te luˬ k'o yaꞈ shu nyi, Kawˇrenˍhtuˆ hiˉ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ to awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a te te luˬ hpehꞈ le. Chi htaꞈ k'o Hkriꞈ yaˇ hui chi meh caˇ hpehꞈ kaꞈ caˇ cawˇ laˇ? Maˇ caˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ. Caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve teˇ naꞈ g'a shiˍ ve chi, caˇ k'o shiˍ ve mehˍ, hpu shi kaꞈ shuˉ ve nawˬ, awˬ leuˉ k'ai ve nawˬ maˇ loˍ ve awˬ hk'aw lo le, hpu kaꞈ maˇ yehˇ cawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ k'ai ve g'a mawˬ chehˇ ve. Awˬ hpawˇ ma teˇ ceh hk'e g'a mawˬ ve, teˇ nyi kanˉ ca te caˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ hk'a shuˉ ehˍ teˇ naꞈ tu ve teˇ geh k'ai ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te leh teˇ nyi gaˬ laˇ k'o awˬ hpawˇ chi shuˉ dawˬ ve, shuˉ dawˬ ve ca nyi laˇ k'o nyi a sheˍ, teˇ nyi ve chaw laiˉ maˬ laiˉ maˬ dawˬ laˇ k'o nyi, hpu g'a ve k'o hk'a maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ te peuˬ ve chi awˬ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ, shuˉ ceh kaꞈ nyi oˇ kaꞈ laiˉ maˬ peuˬ law k'oˆ ve. Hk'e te leh awˬ hpawˇ miˇ ma yaꞈ daꞈ ve tawˆ la ve leh meuˇ gaˬ leh, nyi a taˍ sheˍ, nawˬ caˇ ve chi teˇ maˬ nyi ngaˬ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'e le hk'e te caˇ baˬ leh awˬ leuˉ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ma chi tawˆ kaꞈ nyi yaˇ htaꞈ yehˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e le, shuˉ hpawˇ g'aˇ hteꞈ hpaw laˇ ve k'oˆ ceh maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ, aˬ mvuhˇ hk'aˇ gaˬ hk'e le tzuhˬ k'awꞈ dawˬ ve ceˇ. Yaꞈ shu g'aˇ gaˬ ve kaꞈ nyi awˬ miˇ ma k'o maˇ g'a caˇ, yawˇ mawˇ yawˇ ceh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ chi yawˇ g'a k'o yawˇ shuˉ kaꞈ dawˬ, tzuhˬ g'a k'awꞈ dawˬ k'o hpu g'a k'awꞈ peuˬ ve. Aˬ mvuhˇ teˇ tzuhˬ dawˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ lawn k'awꞈ ca ve awˬ miˇ ma nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'awꞈ yaꞈ daꞈ ve, nyi a mehˍ, chi hk'e ceh ve mehˍ, chi awˬ liˇ maˇ yaꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi caˇ leh dawˬ laˇ k'o laiˉ ceuˬ hk'e te hpehꞈ la ve maˇ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve Hkriꞈ yaˇ caˇ ve dawˬ ve k'oˆ ve mehˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve chi beuꞈ ca shawˍ nyi k'o, ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve. Ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Caˇ dawˬ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve chi awˬ bon maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui teˇ naꞈ kaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve mehˍ. Teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpehꞈ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chi kaˇ naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le hk'a peu-eˬ ve uiˍ la mvuh la tuˬ te puiˉ laˇ maˇ g'a. Chi pa taw 1 Kawˇrenˍhtuˆ 6 leh 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 kaꞈ nyiˇ pawˆ awˬ lawn teˇ maˬ tiˉ k'oˆ ve mehˍ. Chi Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ k'oˆ ve, chi Pawˇluꞈ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aw maˍ piˇ ve hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'e te aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ caˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ leh g'a leuˆ g'a ve tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ, te hpehꞈ ve, yaw hpehꞈ ve, caˇ hpehꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ chi caˇ ve chi awˬ bon cawˬ tuˬ ceh g'a caˇ g'a te ve k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw chi g'a na g'a ve, chaw teˇ g'aˇ le le uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh g'a ve maˇ heˆ k'o, uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ yawˇ maˇ g'a maˇ heˆ laˇ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, awˬ liˇ aꞈ yaꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, oˇ ve kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ ngaˬ htaˇ miˬguiˬ k'o chi Yeˍsuˆ yaꞈ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e le, iˉ shiˍ maˇ k'oˆ chi morphine yaˇ fiˍ htaˇ yaꞈ ve shawˍ ve, oˇ ve awˬ liˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ shaˉ k'o caˇ leh dawˬ law k'o, tuꞈ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, haˍ ve hk'a biˇ gaˬ la ve kaꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ nyi leh mawˬ leh shiˍ ve pa taw, awˬ liˇ kaꞈ teˇ teh leh chi taˇ htawˇ taˇ caˇ k'oˆ leh teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Chi pa taw awˬ liˇ chi hk'e cawˬ k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a chehˇ leh g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yeˇ caˇ puiˉ ve nyi, taˇ caˇ, taˇ htawˇ, taˇ haꞈ shaˉ maˇ k'oˆ, taˇ hawˇ kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a fuiˍ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ laˇ k'o chi aꞈ, caˇ hpehꞈ maˇ caˇ hpehꞈ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a fuiˍ g'a ve teˇ maˬ mehˍ. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ maˬ haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o, yehˬ k'a kaꞈ g'aˇ hteꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ bon maˍ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ choˬ kaꞈ maˍ ve chi awˬ viˉ awˬ nyi maˇ na yaˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˍ puiˉ jaˇ kaꞈ yawˇ a shaꞈ chi maˇ hawˍ. Caˇ ve dawˬ ve ceh pa taw mehˍ. Chaw maˍ k'o, aˬ hkaˇ k'o, tzuhˬ dawˬ bvuhˇ ve laˇ, awˬ hk'e cawˬ ve laˇ g'a le. Nyi aˬ teˇ hkui yehˬ yaˇ k'a yaˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ te aˉ k'o, laiˉ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve. Chi lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, sha kaꞈ sha jaˇ ve hpehꞈ kaꞈ, laiˉ g'aˇ pa k'o shaˍ teꞈ maˇ te leh k'o, nyi taˍ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw loˍ ve hk'a biˇ gaˬ la g'a ve mehˍ. Mawˬ liꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve liꞈ henˇ cheuˬ jaˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ, bon kaꞈ maˍ puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ ve law. Liꞈ hpu nyi shehˆ hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ shiˍ ve mehˍ. Hk'aw dawˬ ve awˬ miˇ ma k'oˆ laˇ ve, henˇ peu eˬ la yoˬ, bawehˇ kaꞈ piˇ la ve yaˇ gaˬ awˬ shaˍ laꞈ, a ciˉ shiˍ laˇ, nawˬ a teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e dawˇ le k'oˆ ve hk'aˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ hpawˇ tzuhˬ dawˬ ve teˇ nyi le aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o, liꞈ hpu cawˇ yehˬ maˍ paˍ hk'aˬ hk'e te leh hk'e k'o, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui nyi taˍ sheˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo k'o, tzuhˬ shuˉ dawˬ ve chi k'o, maˇ daꞈ ve awˬ yanˍ oˇ hk'e caˇ leh dawˬ ve chaw k'o, G'uiˬsha kanˉ te leh liꞈ bvuhˇ maˍ k'oˆ kaꞈ, maˇ te cawˇ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te fuiˍ ve mehˍ. Chi pa taw leuˉ leh k'o, maˍ paˍ teˇ hpaˍ sheh k'ai paˍ k'o leh leuˉ leh shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ sheh k'ai pehꞈ ceh mehˍ, awˬ lawn chi teˇ maˬ g'a jehˇ ceh ve teˇ g'aˇ le le ceuˇ caˬ yaˇ hk'a peu eˬ mehˍ. Awˬ lawn hk'oˆ maˇ caˇ cawˇ ve caˇ k'o, nawˬ a k'aw lawˉ awˬ g'a hkanˍ caˇ ve nawˬ ve awˬ to nawˬ ve yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ mehˍ. Chi hk'e te ve law laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ meh pa taw k'o, nawˬ ve yehˬ k'a a k'aw lawˉ awˬ meh nawˬ daꞈ k'o awˬ meh g'a ve, maˇ daꞈ k'o awˬ meh luˬ ve law. Laˇ awˬ yanˇ chi hk'e te law, yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve law. Shaˍ lonˉ yawˇ awˬ meh maˇ ca k'oˆ awˬ mehˍ, yawˇ ve yaˇ uiˍ a k'oˆ leh yawˇ k'oˆ maˇ laˇ. Oˇ hk'e te ve law. Chi pa taw yaˇ teˇ g'aˇ leh daꞈ k'o teˇ pa teˇ le, na ve cawˬ ve, a shu yaˇ le, awˬ pa awˬ k'aw lawˉ na ve yaꞈ. Hk'aˬ teˇ hk'aˆ chehˇ ve le, nyiˇ hk'aˆ na ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma bon yehˬ le k'oˆ k'ai ve nyi. Nawˬ teˇ g'aˇ leh daꞈ laˇ k'o teˇ pa teˇ na ve chi a shu yaˇ le, awˬ pa awˬ e g'a mehˆ hpfuhˇ g'a mehˆ laˇ, daꞈ k'o le, maˇ daꞈ k'o awˬ pa awˬ e soˇ ve yoˬ. Nyi, hk'aˬ teˇ hk'aˆ chehˇ ve le, laˇ awˬ hk'e te na ve law. Shehˆ hk'aˬ teˇ bon yehˬ le k'awꞈ na ve, hk'a peu eˬ heuˆ ve mehˍ laˇ awˬ yanˇ chi nawˬ. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo vaiˇ jaˇ. Laiˉ g'aˇ g'a mawˬ ve teˇ g'aˇ bon maˍ ve na tuˬ maˇ na tuˬ teˇ naꞈ htaˇ ceuˇ caˬ yaˇ chi awˬ cawˬ bon yehˬ hk'aw maˇ laˬ htaˇ kaꞈ dawˇ cheˇ uiˍ ve law. G'a mawˬ htaˇ na ve maˇ heˆ law mehˍ. Teˇ naꞈ kaꞈ saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ shu le k'oˆ leh dawˇ cheˇ uiˍ ve na tuˬ maˇ na tuˬ oˇ hk'e ve. Chi pa taw yeˇ uiˍ jaˇ ve chi ngaˬ hui laiˉ pawˆ ca dawˇ nyi k'o caˇ ve dawˬ ve hpawˇ mehˍ. Shaˍ teꞈ maˇ te k'o chi pa taw ngaˬ hui luˬ ve maˇ jaˇ. Nawˬ g'aw nyi hpehꞈ ve law. Chi pa taw taˇ nyi taˇ htawˇ k'oˆ ve cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ nyi hpehꞈ ve htawˇ hpehꞈ ve dawˬ hpehꞈ ve le, taˇ dawˇ taˇ nyi taˇ dawˬ kaꞈ hk'a peu eˬ k'oˆ ve. Chi pa taw caˇ tuˬ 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 naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca nyi laˇ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Awˬ yeˬ caˆ puiˉ ve chi beuꞈ, yawˇ htawˇ k'o yawˇ htaꞈ caˇ leh k'o hawˇ leh k'o luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ gaˬ la ve ca g'aw maˇ peuˬ chi beuꞈ. A shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a hpu shi mawˇ jehˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, awˬ to kaꞈ soˇ ve a shaꞈ kaꞈ soˇ jaˇ oˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui awˬ pon lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ g'aw le, hk'a peu eˬ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ hk'a peu eˬ ve htaꞈ te ve chi le awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Cawˬ kaꞈ k'oˆ a ve, chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ a leh k'o ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve chi hk'e mehˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve htaꞈ g'a jaw k'ai cawˇ ve le. Taˇ caˇ k'oˆ ve leh caˇ hpehꞈ kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi teˇ maˬ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve htaꞈ caˇ chehˇ ve k'o hk'aˬ hk'e te yuˬ baˬ g'a tuˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ laˇ. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ hpu shi ca ve g'a maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ma g'a kaꞈ chi teˇ maˬ cha laˇ k'o awˬ lawn laiˉ ceuˬ tawˆ la ve. Chi pa taw caˇ hpehꞈ ve htawˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ htawˇ laˇ k'o luˬ ve sheˆ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la puiˉ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ caˇ tuˬ g'a shiˍ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ daꞈ ve caˇ tuˬ mehˍ cawˬ ve g'a leuˆ caˇ ve nyi, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve k'o taˇ caˇ jaw k'ai tehꞈ k'oˆ ve. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, chi beuꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ cawˬ ve chi shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve chaw maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi oˇ ve yonˍ hpawˇ yehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve le. Chi htaꞈ ca nyi k'o, caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ ve teˇ ceuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, caˇ hpehꞈ leh caˇ hk'aˇ ceh g'a ca ve laˇ. Awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve laˇ, caˇ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ hk'e yehˇ ve mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'o, shaˉ hawꞈ oˉ k'oˍ pui kaꞈ awˬ chiˇ awˬ k'o caˇ tuˬ k'o caˇ tuˬ ceh. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, caˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ caˇ cawˇ. Hk'e k'oˆ ve cawˬ ve. Daꞈ maˬ nyiˇ teˇ maˬ, shaˉ hawꞈ oˉ k'oˍ pui ve mawˇ kaꞈ, yawˇ caˇ tuˬ chi caˇ tuˬ hk'e ceh hpehꞈ ve teꞈ chiˉ awˬ maˇ cha yawˇ aꞈ. Chi pa taw caˇ k'o kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o chi hk'e te a ve k'o, maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ caˇ leh jaw k'ai chehˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'o chi caˇ tuˬ k'o aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ hpehꞈ ve hk'e te maˇ jaw k'ai hk'e te caˇ ve k'o nyi, Yeˍsuˆ teˇ hkui yaꞈ shu jaw k'ai chehˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le, hkui hteˆ ponˬ la k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw chi nyiˇ ceuˬ g'a na g'a ve mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve caˇ tuˬ chi awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ law k'o caˇ ve chi hpehꞈ laˇ, hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, caˇ hpehꞈ kaꞈ maˇ caˇ cawˇ. Teˇ maˬ, caˇ hpehꞈ k'o kaꞈ caˇ ve awˬ hk'aˇ g'a ca ve k'oˆ, Liꞈ hpu k'aw le awˬ hkuiˉ peuˬ 11 oˉ k'oˍ pui ve, daꞈ kehˬ ve leh maˇ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehꞈ ve leh caˇ maˇ hpehꞈ ve to nuˇ to shaˆ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw hk'e te cawˬ ve chi beuꞈ maˇ yehˇ mehˍ. Oˇ ve pa oˬ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, to nuˇ to shaˆ chi daꞈ maˇ daꞈ ve oˇ htaˇ hk'e te fuiˍ piˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw suhˉ taˍ ve hk'aw le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ leh ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi, oˇ hk'e maˇ fuiˍ nyi a taˍ shiˍ le. Ngaˬ hui ceˇ g'awˬ k'ai chaw bon maˍ ve, G'uiˬsha maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve shawˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ oˇ htaˇ cawˬ ve oˇ htaꞈ taˇ caˇ. Hk'a dehꞈ k'oˆ a ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi k'awꞈ te te Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nyi le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma chaꞈ chiˆ ve daꞈ maˇ daꞈ ve chi nawˬ aˬ htoꞈ ma caˇ keu ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aw lo tawˆ la ve, yaw tawˆ la ve, te tawˆ la ve dawˇ hk'aˇ oˇ teˇ maˬ law mehˍ yaꞈ ve chaw. Aˬ htoꞈ ma caˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ maˇ hpehꞈ yaꞈ ve cawˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, awˬ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ shu ve, awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve bvuhˆ puiˉ awˬ ceuˬ caˇ keu nyi caˇ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e le, chaw tawˆ la ve chi maˇ daꞈ oˇ ve k'oˆ ve mehˍ yaꞈ ve. Chi k'awꞈ ca nyi k'ai ve hk'aw lo, tcuh yaˇ 10 chi, tcuh yaˇ Peˍtruˆ aꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ maw piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve oˇ htaˇ k'o, laiˉ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ ceuˬ, to nuˇ to shaˆ caˇ hpehꞈ ve oˇ teˇ ceuˬ caˇ maˇ hpehꞈ ve te ve hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ maw piˇ ve k'oˆ piˇ ve shehˆ pawˆ hk'a gaˬ maˇ heˆ laˇ. Teˇ pawˆ awˬ hkawˇ k'awꞈ bvuhˬ la k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha daꞈ piˇ kehˬ piˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ ve taˇ k'oˆ. Taˇ k'oˆ. Oˇ kaˬ lo Peˍtruˆ g'a mawˬ ve chi hk'e le, hk'a peu-eˬ oˇ Yuˇdaꞈ chaw yaˇ ve to nuˇ to shaˆ chaꞈ chiˆ hk'e te pehˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'o lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ kehˬ peuˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'awꞈ nawˉ nyi a. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'o teˇ ceuˬ le kaꞈ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a laˇ ve mehˍ. Chi pa taw daꞈ kehˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o caˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve k'o, caˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ meh hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ caˇ tuˬ le. Caˇ tuˬ awˬ ceh ceh k'o, teˇ ceuˬ le kaꞈ caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ chi yehˇ ve aꞈ ca nyi leh k'o, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ nyi shehˍ Daˍyeˍlaˆ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ yaꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te gaˇ ve pa taw, hawˉ yeˬ hk'aw shu caˍ laˇ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ caˇ tuˬ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ve awˬ hkuiˉ peuˬ tawˇ hkawˇ ca k'oˆ k'o, mvuh jaˇ ve hkawˉ hk'aˇ ve caˇ tuˬ k'oˆ ve, yawˇ jaw k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ ve hk'aˬ hk'e te le. Hkawˉ hk'aˇ ve caˇ tuˬ k'o, shaˉ hoꞈ taˇ hk'awꞈ nawˉ e caˍ ve law. Caˇ tuˬ teˇ ceuˬ le shaˉ hoꞈ taˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve caˇ tuˬ k'oˆ leh chi hk'e cawˬ ve. Leh chi beuꞈ ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Hehˆ paˍ te chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ laˇ, teˇ ha pa hk'e cawˬ ve, chi teˇ ha pa k'o shaˍ kaꞈ maˇ caˇ, g'uˇ caˉ ceh caˇ ve k'oˆ ve. Oˇ mehˍ, g'uˇ caˉ ceh caˇ k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve yawˇ hk'e cawˬ ve mehˍ. Cawˬ laˇ. G'uˇ caˉ ceh caˇ ve shaˍ maˇ caˇ k'o awˬ bon g'a ve laˇ. Maˇ cawˬ mehˍ. Oˇ hk'e hehˆ paˍ hk'e cawˬ ve, กินเจ k'oˆ ve laˇ, hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve กินเจ. G'uˇ caˉ ceh caˇ ve hk'e te leh shaˍ caˇ gaˇ kaꞈ g'uˇ caˉ kaꞈ shaˍ awˬ ha hk'a shuˉ te leh caˇ ve te ve mehˍ yawˇ hui. Oˇ teˇ ha pa k'o le. Awˬ lawn k'o, yawˇ yonˍ ve chi g'uˇ caˉ ceh caˇ htaˇ k'o, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve hk'e cawˬ ve. Nyi teˇ ceuˬ ceuˬ k'o ngaˬ hui hk'e cawˬ ve, hehˆ paˍ k'o ngaˬ hui oˇ ve cawˇ ha pa laˇ taˇ ve g'aˆ cawˬ mehˍ laˇ. Ha pa taˇ ve g'aˆ k'oˆ laˇ. K'ai oˇ ve yawˇ hui ve G'uiˬsha taˇ ve g'aˆ cawˬ ve le. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve hk'a dehꞈ k'o, Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi oˇ hk'e ve meh caˇ hpehꞈ a laˇ. Caˇ tuˬ teˇ k'o caˇ tuˬ ceh sheˍ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ ve chi oˇ hk'e ve k'oˆ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ caˇ tuˬ chi awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ. Cawˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'aw lo ngaˬ te ve chi awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ chi g'a na g'a ve. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lo laˬ ve nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'o, nawˬ hui awˬ to lehˬ nawˬ hui ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ teˇ bon g'aw k'ai leh G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ yuˬ taˍ ve g'uˇ suhˍ g'aw k'ai shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui hteˆ poˬ k'ai kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Chi caˉ daꞈ ve mehˬ. Caˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'o hk'awꞈ kaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, chi hk'aw mawˇ ca vuiˬ caˇ ve chi teˇ naꞈ mehˬ. Teˇ naꞈ kaꞈ maˇ hawˇ ve shiˍ htaˇ kaꞈ hawˇ shehˍ hpaˇ hawˇ shehˍ ma ce yawˇ ve shaˉ hoꞈ aꞈ bon lawˬ leh taˇ piˇ-oˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e ve mehˬ, mawˇ suh chi hk'aw hawˇ ve mawˇ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ oˇ hk'e te-oˬ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ ceuˬ kaꞈ shaˉ hoꞈ aꞈ bon maˇ lawˬ lawˬ leh maˇ taˇ ve caˇ tuˬ leh maˇ cawˬ. Chi hk'aw suh nawˬ cawˬ sheˍ oˇ hk'e ve mehˬ. Mawˇ htaiˇ ve chi kaꞈ oˇ hk'e te ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi a sheˍ awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ leh teˇ nyi leh nawˬ mawˇ ca vuiˬ k'o nawˬ teˇ g'aˇ leh awˬ k'aw lawˉ veuꞈ paˍ k'o hpu piˇ k'o teˇ hpu kaꞈ ha lehˬ laꞈ sheh htaˇ ve te ve a. Chi pa taw hk'a peu-eˬ mawˇ suh hawˇ ve chi teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o yawˇ kaꞈ bon lawˬ leh yawˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ poˬ ve mawˇ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui oˇ hk'e ve caˇ tuˬ chi jaw k'ai maˇ hpehꞈ ve teˇ hk'aˇ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ shaˍ tiꞈ g'a te ve, oˇ hk'e ve caˇ tuˬ chi caˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve, k'a htoꞈ ma shaˍ tiꞈ g'a te le k'oˆ k'o, chaw kaꞈ yaˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ ciˉ nyi a sheˍ le. Chi hk'e te ve lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ te yaꞈ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, caˇ ve dawˬ ve pa taw awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ poˬ ve yoˬ. Oˇ ve shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ naˬ tuˬ te puiˉ ve chi shiˍ puiˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nyi ma k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chaw hk'aw lo k'oˆ ve chi cawˇ maˇ cawˇ ve G'uiˬsha keu-a ve chaw mehˬ. Oˇ ve htaꞈ te luˬ piˇ ve teˇ hkawˇ na laˇ mehˬ. Suhˍ Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw taˇ caˇ leh chi beuꞈ Liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo taˇ caˇ maˇ k'oˆ, caˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'e k'o leh meh hk'aˬ hk'e te cawˇ leh suhˍ meh caˇ hpehꞈ laˇ. Caˇ chehˇ ve, caˇ chehˇ ve meh caˇ hpehꞈ laˇ, maˇ heˆ leh maˇ caˇ cawˇ leh caˇ ve laˇ, caˇ gaˇ leh caˇ ve laˇ. Caˇ k'o yaꞈ laˇ, yaꞈ tehꞈ maˇ dawˇ, yaꞈ laˇ maˇ dawˇ kaꞈ. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw taˇ caˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve law k'oˆ htaˇ chi, nawˬ po to nuˇ to shaˆ suhˍ pa taw nawˬ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve teˇ maˬ te ve le. Hk'e te leh oˇ hk'e te leh chi hk'e te yeuˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ hk'e te va ve le, haꞈ shaˉ ve hk'e te tcuh ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ k'o chi beuꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ nyiˇ moˍ cawˬ ve awˬ lawn chi aꞈ, suhˍ pa taw venˇbaˆ hpehˇ g'a ve suhˍ taˇ caˇ k'oˆ ve pa taw, chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o maˇ caˇ ve te ve mehˬ, suhˍ caˇ k'o jaw k'ai ve te ve. Chi pa taw oˇ hk'e ve awˬ chawˇ mawˬ k'o meh nawˬ awˬ teˇ geh caˇ k'o nawˬ k'o suhˍ hawˇ ve nyiˇ te leh suhˍ caˇ leh yawˇ geh mui caˇ hpehꞈ laˇ. Taˇ te k'oˆ ve te hpehꞈ kaꞈ taˇ te. Aˬ htoꞈ ma taˇ te le. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ caˇ ve htaꞈ nawˬ g'a taˍ uiˍ piˇ leh oˇ hk'e te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ caˇ kaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'e te caˇ maˍ k'o yawˇ hkui hteˆ poˬ la k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'o chi awˬ te ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ venˇbaˆ lonˉ te yaꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi heˆ k'oˆ kaꞈ laˇ g'a k'o chi kaꞈ haꞈ shaˉ ve cawˬ ve maˇ caˇ, ngaˬ chi bon lawˬ nyi taˇ caˇ k'oˆ k'o maˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'o maˇ caˇ leuˉ a htoꞈ ma caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ caˇ ve law. Oˇ hk'e te kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ chi shaˍ tiꞈ g'a te tehꞈ k'oˆ a ve. Chi hk'e te ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon mehˬ tawˇ yaw chehˇ ve chi. Ngaˬ k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ a yiˇ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ k'o awˬ lawn chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te chehˇ ve, chi pa taw chi kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le kaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ k'oˆ ve cawˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e te leh caˇ tuˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ te yaꞈ piˇ lawˬ ve k'o, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi maˇ g'a te loˬ tuˬ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ maˇ k'awꞈ caˇ ve yoˬ. Dawˇ cheˆ k'oˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ mehˬ. Chi pa taw caˇ tuˬ htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi yaꞈ tuˬ hkui hteˆ poˬ tuˬ taˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ maˇ caˇ k'o kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la mvuh tuˬ awˬ pon maˇ caˇ ve te. Caˇ k'o kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi uiˍ la tuˬ awˬ pon ceh g'a caˇ ve. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi dawˇ haˍ ve k'o, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai-oˬ. Nawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ taˇ te loˍ piˇ. Yawˇ awˬ pon htawˇ Hkriꞈ hkanˍ suh peuˬ. Chi g'a na g'a ve, shaˍ caˇ ve maˇ k'oˆ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ poˬ tuˬ maˇ g'a te cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui caˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve chi beuꞈ g'a fuiˍ g'a ve le sheˍ. Shaˉ hoꞈ taˇ ve g'a cawˬ ve nyi a sheˍ. Hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ caˇ te ve sheˍ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. G'a na ve le. Hk'e hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Tcuh hk'aw hk'a hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na. Chi, teˇ hkui nawˬ chi k'o iˉ shiˍ chi shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ taˇ-oˬ laˇ, k'ai na k'oˆ ve laˇ. Taˇ na. Teˇ hkui nawˬ hk'e te na-o hk'e le taˇ-oˬ k'oˆ nawˬ vuiˬ k'oˆ laˇ. Taˇ veuˬ. Oˇ hk'e teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ maˇ g'a caˇ taˍ taˍ laˬ mawˇ chi hk'aw k'ai ve. Yaꞈ taˇ na k'oˆ ve yoˬ, Liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇ hawˆ ve hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha caˍ laˇ ve. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ leh nawˬ hui k'ai gaˇ ve k'o, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a teh laˇ ve caˇ tuˬ caˉ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na. Shiˍ puiˉ ve nyi ma k'oˆ hk'aˬ leh chaw cawˬ ve law. Cawˇ maˇ cawˇ, te cawˇ maˇ te cawˇ ve chi oˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, oˇ ve taˍ laˇ k'o nawˬ maˇ g'a caˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ caˇ loˬ. Hk'e k'o, hk'e te hk'e k'o, taˇ caˇ na k'oˆ ve laˇ. Chi awˬ hk'aˇ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi hk'a dehꞈ leh k'o, teˇ ceuˬ le caˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ teꞈ g'a cawˬ ve, caˇ ve chi kaꞈ g'a na ve le. Leh nyi teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, oˇ hk'e k'o k'o, nehˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a htawˇ k'oˆ ve, shiˍ puiˉ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ te hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma tawˍ taˍ laˇ ve le. Chi laˇ hkawˇ na maˇ g'a. Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ maˬ yaˇ conscience k'oˆ hk'e k'o, conscience. Chi nehˉ maˍ tuˬ maˇ loˍ cawˬ ve cawˬ hk'aw lo, nawˬ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ hta tuˬ maˇ heˆ ve nawˬ hk'aw g'a shiˍ ve, chi htaꞈ k'oˆ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha keu-a ve hk'a dehꞈ k'o, chi kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ cawˬ ve k'oˆ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le hk'aw keu-a ve, cawˇ maˇ cawˇ ve chaw keu-a ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve g'a shaˉ ve, chi kaꞈ laiˉ pawˆ nyi a sheˍ maˇ te cawˇ kaꞈ te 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 k'o, chi kaꞈ loˍ e puiˉ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ teˇ ceuˬ g'a mawˬ nyi, laiˉ oˇ htaˇ ngaˬ yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve, yaꞈ taw puiˉ jaˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ yaꞈ taw puiˉ lawˬ. Teˇ pawˆ nawˉ nyi oˇ htaˇ k'o chaw yaꞈ taw puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve le. Chaw chi yaꞈ taw puiˉ kaꞈ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ taw puiˉ ve chi maˇ daꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ. Oˇ hk'e cawˬ ve laiˉ pawˆ k'o awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve chi nyi awˬ hk'aw lo htaˇ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ le. Chi maˇ daꞈ maˇ cawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ maˇ cawˇ ve chi kaꞈ nawˬ maˇ fuiˍ leh te te lo lo hk'e te chehˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o lehˬ nawˬ chi kaꞈ hk'a peu-eˬ loˍ e puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw chaw kaꞈ lo neˇ shiˍ puiˉ ve k'o conscience loˍ e puiˉ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ g'a yehˇ ve, awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ caˇ ve k'o, bon htaꞈ chiˇ mvuh ve leh caˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma naˉ g'a teh cawˇ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˆ la tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi Pawˇluꞈ chi k'oˆ chehˇ ve ca nyi k'o, ngaˬ hui te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ cawˬ ve, chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ awˬ to awˬ pon le htaꞈ ngaˬ maˇ ca leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve yoˬ. Chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw ngaˬ hui nyi le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi caˇ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi hk'a peu-eˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ a caˇ ve dawˬ ve chi ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ bon cawˬ laˇ, G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ, chi kaꞈ g'a na g'a ve. Chi pa taw naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ caˇ tuˬ chi htaꞈ ca dehꞈ nyi k'o, shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ ve aꞈ k'oˆ ve caˇ tuˬ mehˍ. Chi kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve hk'a dehꞈ k'oˆ k'o, jaw k'ai g'a k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve chi mawˇ shiˍ chi k'o chi jaw k'ai maˇ g'a. Jaw k'ai maˇ g'a ve teˇ naꞈ kaꞈ chi Pawˇluꞈ kaꞈ shiˍ pa taw taˇ ca na k'oˆ ve naˉ, chi shaˉ hoꞈ taˇ oˬ laˇ, taˇ oˬ laˇ, taˇ oˬ laˇ, hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ oˬ ve teˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ nawˬ. Oˇ k'o nawˬ maˇ g'a caˇ oˬ, vaꞈ kaꞈ nawˬ hk'aw nawˬ g'a hu puiˉ a le oˇ hk'e a shiˍ hkehˇ naꞈ oˇ hk'e te k'o le. Chi pa taw g'a na g'a ve ngaˬ hui yaꞈ nyi caˇ ve dawˬ ve k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Naˍ nyi kawˇ hui a le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a jaw k'ai cawˇ ve le. Hk'e te g'a te mehˍ. Caˇ tuˬ tehꞈ tehꞈ k'o, caˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ jaw k'ai cawˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui chehˇ awˬ tcuhˉ yaˇ ca shawˍ nyi k'o le, ngaˬ hui kaꞈ shiˍ ve law chi taˇ awˬ k'o, caˇ tuˬ awˬ kaꞈ nu maˇ taˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ laˇ. Chi pa taw oˇ maˇ caˇ ve maˇ taˇ ve lehˬ, ca caˇ htaˇ nyi ma kaꞈ sha hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e taˇ ve k'o, ca caˇ k'o nyi ma kaꞈ maˇ sha oˇ hk'e le le. Oˇ hk'e cawˬ la ve. Chi pa taw chi kaꞈ g'a shiˍ g'a ve le. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'e ngaˬ hui hpawˇ k'o, shaˉ hoꞈ taˇ ve hk'awꞈ nawˉ k'o, daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ g'a ve caˇ tuˬ hk'e te shawˍ ve mehˍ. Yawˇ hui oˇ hk'e te shawˍ leh caˇ ve k'o, neˇ oˇ hk'e maˇ yonˍ law nyi. Chi pa taw jaw k'ai ve chi daꞈ jaˇ ve k'oˆ laˇ gaˇ ve. Oˇ hk'e te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui te ve chi awˬ shinˉ g'a ve awˬ bon g'a ve tehꞈ k'oˆ leh caˇ tuˬ chi hk'e te shawˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw oˇ teˇ naꞈ kaꞈ shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve taˇ ve taˇ tuˬ cawˬ k'o, jaw k'ai ve lehˬ caˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve g'a mawˬ nyi. Hk'aˬ hk'e te leh shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ peuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ jaw k'ai tuˬ le. Laiˉ hk'aˇ cawˬ ve chi htaꞈ ca nyi k'o kaꞈ le, jaw k'ai ve awˬ hk'aˇ g'a ca ve. Yaꞈ shu k'oˆ ve teˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'e caˇ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve k'oˆ ve. Maˇ caˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ caˇ hpehꞈ kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a ca ve. Yaꞈ shu k'oˆ ve le, suhˍ laˇ g'a k'o maˇ caˇ. Oˇ ve shiˍ k'o nawˬ kaꞈ k'awꞈ ca caˇ k'o yawˇ geh awˬ suhˍ taˇ caˇ, awˬ hk'aˇ g'a ca ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ htaˇ k'o caˇ k'o hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ hk'e ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve hk'aw lo k'oˆ laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi Pawˇluꞈ yehˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui chi caˇ ve dawˬ ve chi ngaˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ a hkaw-anˬ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ caˇ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve Leh ngaˬ caˇ ve dawˬ ve pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ ce g'a na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui cawˬ pawˆ chehˇ ve chaw hk'awꞈ pawˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ ve dawˬ ve chi haꞈ shaˉ g'a leh daꞈ ve caˇ ve htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a yuˬ g'a k'o, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ yoˬ meh. Ngaˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ laˇ. Caˇ ve dawˬ ve k'oˆ htaˇ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve teˇ, caˇ ve dawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve caˇ tuˬ, awˬ yeꞈ ca puiˉ ve caˇ tuˬ, shaˉ g'oꞈ caˇ tuˬ. Nyi, nawˬ caˇ ve dawˬ ve k'o, chi shehˆ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Maˇ caˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ caˇ ve le. Shehˆ, caˇ ve awˬ hk'aˇ g'a caˇ ve meh. Chi pa taw, Liꞈ hpu hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ jaˇ ve ngaˬ hui caˇ ve dawˬ k'o le, awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ shaˍ teꞈ g'a te ve shaˉ hoꞈ aꞈ taˇ ve le. Leh naˍ awˬ leh teˇ maˬ k'o awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, chaw paˉ nyiˇ ceuˬ lehˬ shaˍ teꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te ve meh. Chi teˇ maˬ lehˬ baˬ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ htawˇ ve kaꞈ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw kaꞈ leh naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve daꞈ jaˇ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ shaˉ hoꞈ k'oˆ leh k'o, awˬ baˬ hpawˇ juˬ hpawˇ hk'a biˇ yehˇ leh te ve caˇ ve dawˬ ve cawˬ ve, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ k'oˆ leh k'o, luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ chi beuꞈ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve, chi nyiˇ ceuˬ yuˬ baˬ ve lehˬ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ maˬ ceh awˬ hkuiˉ peuˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ cuˇ caˇ. Ngaˬ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve caˇ dawˬ tuˬ pehˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ k'o ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ caˇ mehˍ ve, ngaˬ caˇ nyi gaˇ ve, maˇ heˆ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma g'a teh le k'oˆ k'o, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ bvuhˆ gaˇ ve, ngaˬ g'a gaˇ ve maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ g'a te ve meh. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Chi pa taw, awˬ bon cawˬ ve caˇ tuˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve.